Dudu, I dey tell you o, that Mr. Akpan, they no get anything for their family o. Obìnrin. Na me dey feed them for that their family. Na me, I dey tell you, na me dey feed them. The last food wey dem chop for their house, na me give them one derica of rice. Ah, uncle, come now. Ah, na Mr. Akpan o, na him I dey tell Dudu. Something dey burn, I dey come. Na me put something for fire. A few moments later. Dudu, ah, I cook o. Shey you go chop? No matter what you do in this life, never allow a parrot to feed you. Never allow a parrot to feed you. Eh? Less privilege just plenty for this age. Obìnrin. Even Dudu sef, na me still dey feed am. Ebi kì í pa kú dọjọ́ alẹ́ o. This man photo no be juju be that. Ebi kì í pa kú dọjọ́ alẹ́. Let's be poor. Breathe.